بسم الله الرحمن الرحيم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, юха шуьга весет до вай АллахӀ Делах кхера аьлла, Цуьнан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара, АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш вай кхоьллина волчу АллахӀ Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила луш не. Ай Дала бохург дарца, ма де бохург дитарца. Нагахь санна шу Делах кхоьруш хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», дика Ӏамалш тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна, «ومن يطع الله ورسوله», АллахӀ Далла, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», кхана къематдийнахь боккха толам баьккхина цо шена, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана вай цхьа шина хӀуманна самайойтур ю. Вай Исра-МиӀраж юьйцуш долуш долу хьадис, сийсара буьйсанна хьахийра вай иза, деха хьадис ду иза. Вайна хьаэца шегахь дуккха пайданаш а болуш, дуккха хьехарш а долуш. Делахь тахана эцу хьадис юкъара цхьа шина хӀуманна тӀе тидо йохуьйтур ю вай. Жиммала самайийр ю вай эцу шина хӀуманна. ХӀун ши хӀума ду уьш? Уггар хьалха пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, Исра-МиӀраж, МиӀраж АллахӀ Дала ша волчу хьалавигар ду. Исра а буьйсанна Маккара Байтул-Макъдисе буьйсанна эцу юкъахь АллахӀ Дала и вигар ду. МиӀраж а АллахӀ Дала хьалавигар ду. Эцу метте иза МиӀраж Дала шарна шена герга и вигчул тӀаьхьа, цигахь фард дина тӀедиллина ду вайна, вай тахана деш долу пхи ламаз. Делахь а, Далла гергахь 30 дӀаяздина а долуш, вай дийриг пхиъ бен дацахь. Цу хьокъехь деха хьадис юкъахь деана ду. Анас бин Малика дийцина ду хӀара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла: «أوتيت البراق وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار دون البغل، يضع حافره عند منتهى طرفه. قال: فركبته حتى أتيت بيت المقدس». Ай, и буракъ бохуш долу иза хьайбан тӀехь, иза Байтул-Макъдисе веара ша, юха цу чу вахана, ثم دخلت المسجد فصليت فيه ركعتين, ши ракаӀат ламаз дира ша. Юха пайхамаршна хьалха ваьлла ламаз дира аьлла хьахийна ду. Ицу хьадисехь, деха долуш долу ицу хьадисехь, и ламаз дуьйцучу хенахь, «فكل حسنة بعشر أمثالها», хӀора вай мел деш долуш долу дика, 10 дика дӀаяздеш ду вайна, «فهي 50 في أم الكتاب», Далла гергахь 30 дӀаяздина долуш, «وهي خمس عليك», ахь дан дезарг пхиъ долуш, аьлла деана ду. Ай, ламаз долуш долу хӀума шозза хьахийна хӀокху хьадисехь. Вай Муъминун сурат доьшийна, «قد أفلح المؤمنون». Толам баьккхина иза муъмин наха, юха иза муъмин нехан сифаташ дуьйцу. Иза сифаташ чохь уггар дуьххьара хьахийнарг хӀун ду? «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Шайн ламаз дечу хенахь хушуӀ йолуш, АллахӀ Далла тӀе ойла гӀиттина йолуш, ламаз деш берш бу аьлла хьахийна. Чекхдолучохь тӀаккха ламаз дийцина: «الذين هم على صلواتهم دائمون». ХӀора шайн ламазаш даиманна лардеш берш бу уьш аьлла. ХӀоккхахь шозза хьахийна иза ламазе гӀуллакх. Иза аяташкахь шозза хьахийна иза ламазе гӀуллакх. Иштта кхечу суратехь карадо вайна иза, цхьана суратехь шозза и хьахийна. ХӀунда? И ламаз коьрта рукн йолу дела. Вай цуьнан тӀе ойла леррина яхийта езаш йолу дела. Вай и ламаз мух-муххо а дан дезаш доцу дела, вай хушуӀ йолуш. ХушуӀ бохург хӀун ду? ХушуӀ дег болх бу, вай дегца еш йолу Ӏамал ю хушуӀ. Ай, хьан дог АллахӀ Деле дирзина хила дезаш ду хьан, хьан ламаз доладелча чекхдаллалц. Ахь олуш долу хӀуманна тӀехьий, ахьа деш долу хӀуманна тӀехьий. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дечун хьал дуьйцучу хенахь, «إنه يناجي ربه», аьлла. Ай, мунажат, ай, юхьаддисуху бохург ду-кх иза, шен АллахӀ Деле вистхуьлуш ву иза аьлла. Ламаз деш волу стаг Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, АллахӀ Деле вистхуьлуш ву иза. АллахӀ Деле къамел деш ву иза, ша кхолла а кхоьллина, кхобуш, кхиош волуш волу. Цундела АллахӀ Деле дирзина хила дезаш ду вай ламаз тӀехь и дог. Вай мел долу олуш долу дешна тӀехь хила деза иза, вай хӀора Ӏамал тӀехь хила деза иза. РукуӀ деш хуьлийла вай, сужуд деш хуьлийла вай. Цундела даимана вай рукуӀ дечу хенахь, сужуд дечу хенахь, хьал догӀучу хенахь олуш дерг хӀун ду? Аллаху акбар ду-кх. Аллаху акбар бохург хӀун ду? Ай, хӀокху дуьненахь хьуна мел дезаш долуш долу хӀуманна, хьан болх хуьлийла иза, хьан йохк-эцар хуьлийла иза, хьан да-нана хуьлийла иза, хьан доьзал хуьлийла иза, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу хӀуманал воккха ву хьуна АллахӀ Дела бохург ду иза, и Дала бохург даиманна хьалхара ду хьуна, лакхара ду хьуна, коьрта ду хьуна аьлла, маьӀна долу цуьнан тӀаккха. Цундела иштта дерриге вай дог, вай мел йолу Ӏамал, вай мел долу дош АллахӀ Деле дирзина хилар, цунах хушуӀ олу вай. Делахь дуккха а нахегахь доцуш долу хӀума ду иза, амма дацара аьлла, далур дацара соьга иза, ойла тӀе ца йоьду аьлла, къарделла вай Ӏад Ӏа дезаш хӀума дац иза. «الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا», баха, سبلنا боху АллахӀ Дала. Шен некъахь къахьоьгуш верг, ай шена муьтӀахь хиларехь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай шен дегӀаца вай къахьоьгуш мел ду, ша реза волуш долу некъаш тӀе нисдийр ду вай аьлла АллахӀ Дала. Ай даиманна дикаче гӀерташ, иза диканна тӀехь совдолу гӀерташ къахьега дезаш ду вай, даиманна вай дегӀ эшо гӀерташ, «النفس الراغبة إذا رغبتها», ахьа дегӀ марздинчунна марзлуш ду иза. «وكم من مصل», боху цхьана байташ олучо боху, «وكم من مصل ما له من صلاته سوى رؤية المحراب والخفض والرفع. يرى شخصه فوق الحصيرة قائما وهمته في السوق في الأخذ والدفع». Мел дукха ву боху цо ламаз деш верг, делахь цуьнан ламазах шена хьалха йолуш йолу михраб бен цуьнан гуш доцуш, и охьатаӀар, хьалатаӀар бен доцуш. Хийла го-кх вайна боху цо стаг куз тӀе дӀа а хӀоьттина ламаз деш, делахь цуьнан дагахь йолуш йолу ойла, цуьнан болуш болу сингаттам шен йохк-эцарехь бен бан боцуш, иштта го-кх вайна боху цо. Делахь вай ойла иштта хила езаш яц, вай ламаз тӀе хӀиттинчу хенахь, вай хьанна хьалха хӀиттина ду хиъна, АллахӀ тӀе гӀита езаш ю вай иза, вай иццехь ницкъ кхачийта гӀерташ къахьега дезаш ду вай. Уггар хьалха со. Кхечо боху байташ олучо: «تصلي بلا قلب صلاة بمثلها يكون الفتى مستوجبا للعقوبة», боху. Цхьа дог генахь долуш, иза ламаз хьоьций доцуш и дог ламаз доккхахь, и санна ламаз деш верг ял меттан Ӏукъубат герга ду цуьнан боху. «فويحك تدري من تناجيه معرضا», боху тӀаккха, «وبين يدي من تنحني غير مخبت». «فويحك», хьо декъаза ма вала хьо боху, хьо хьаьнга луьйш ву ца хаьа хьуна боху цо, цуьнах дӀа а вирзина. «وبين يدي من تنحني غير مخبت». Цуьнан муьтӀахь а воцуш, хьанна хьалха охьатоьӀуш ву ца хаьа хьуна. «تخاطبه إياك نعبد», бохуш, АллахӀ Деле къамел деш ву хьо, «مقبلا على غيره», делахь кхечуьнга вирзина а волуш, «لغير ضرورة», цхьа хьашт доцуш. «ولو رد من ناجاك للغير طرفه», хьоьга цхьамма къамел дечу хенахь, ахь хьайн бӀаьрг кхечуьнга берзича, я ахь цхьана къамел дечу хенахь, цо шен бӀаьрг кхечуьнга берзича, تميزت من غيظ عليه وغيرة. ОьгӀаз гӀур вара хьо, бах цо. Луур дацара хьуна, боху, أما تستحي, боху тӀаккха, эхь ца хета хьуна, боху, من مالك الملك أن يرى صدودك عنه يا قليل المروءة. Шех хьан дӀаверзар АллахӀ Далла гар эхь ца хета хьуна, боху тӀаккха вайга. Айя, АллахӀ Дала тӀегӀийта бохург ду иза ойла. ХушуӀ хила еза, боху цо, иза ламаз тӀехь. Ва иза и ламазе болх иза хьадисехь, иза аяташкахь шозза и хьахадарра, долалучу хенахь, чекхдолучу хенахь и ламаз коьрта хилар гойту вай. Хьо ламазе коьрта хилар кхин хӀун ду аьлча, цу кеппара хушуӀ йолуш, АллахӀ Далла тӀе дог дирзина а долуш, иза дегцийне вай дегӀ дирзина а долуш вай ламаз деш далахьа, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, боху Дала. И санна долуш долу ламазо хьо Дела реза воцуш долу массо а вон хӀумаха хьо лар во хьуна, боху. И ламаз нисдаларца а кхидӀа йолуш йолу Ӏамал нисло хьуна, боху тӀаккха вай. ШолгӀа хӀун ду хӀокху хьадисехь вайна долуш болу пайда, вай само яйта дезаш дерг? И ламаз а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мичахь дина, и буьйсанна АллахӀ Дала мича вигга иза? Муьлхха маьждиге а ца вигга иза, мича-мичахьа а ца вигга иза, Байтул-Макъдисе вигга иза. Байтул-Макъдис а иза Палестинехь долуш дерг ду иза. Бусалба динехь уггар хьалха хилла йолу къилба ю иза, циге берш хилла бусалба нах дуьххьара ламаз дечу хенахь, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала Байтул-Хьараме Макка берза аьлла, Макка бирзина бу уьш. Делахь а, хӀинца вай еш йолу само хӀокхахь хӀун ю? И Байтул-Макъдис а тахана бусалба нехан карахь дац-кх иза. ХӀунда дац те иза бусалба нехан карахь? Тахана цу тӀехь шайн луъург деш жуьгтий хӀунда бу те? Иццехь хьийзош бусалба нах хӀунда бу те аьлча, цуьнан само ян еза вай тӀаккха. Цигахь хуьлийла иза, я кхечахь хуьлийла иза, башхалла яц, хӀокху дуьненан йиъ маьӀӀехь бусалба нахана тӀехь долуш долу хьал ца гуш дац вай тахана. ХӀун бахьана ду те аьлча, вай бахьана ду иза. ХӀунда аьлча, «وما أصابكم من مصيبة», боху АллахӀ Дала, цхьаллиг вара цхьа хӀума хир ма дац шуна, боху, «فبما كسبت أيديكم», боху. Аша дина долу хӀуманна бахьана долуш бай. «ويعفو عن كثير», дуккха хӀуманна гечдо ша шуна, боху АллахӀ Дала. Субхьанаху ва таӀала. Кхечу аятехь: «إن تنصروا الله ينصركم», ма боху АллахӀ Дала. Аша АллахӀ Далла гӀо дахь, АллахӀ Дала гӀо дийр ду шуна, боху. АллахӀ Дела вайгара гӀо оьшуш вац. Делахь вайгара оьшуш долу гӀо хӀун ду? Вай АллахӀ Дала бохург дар ду. АллахӀ Дала реза волчу агӀо вай дахар дахьар ду. АллахӀ Делаца йолу юкъаметтиг хуьлийла иза, я нахаца йолу юкъаметтиг хуьлийла иза. Вай сурат Ал-Кафирун чекхдолучу хенахь «لكم دينكم ولي دين» аьлла чекхдолуш ду. Цул тӀаьхьа долуш долу сурату Наср долучу хенахь «إذا جاء نصر الله والفتح» аьлла долуш ду. ХӀун юкъаметтиг ю цу шина сурата юкъахь аьлча, вай нагахь санна хӀокху динехь АллахӀ Дала бохучохь нисдала ма-деззара вай нислуш далахь, хила ма-деззара вай хуьлуш далахь, тӀаккха бусалба нахана гӀо хир ду, боху цо. Вайгара нисдала дезаш ду вай дуьххьал. АллахӀ Дела ву вай кхойкхуш, «ولا تتفرقوا» бохуш, шу декъа ма ло бохуш. Делахь шайтӀано «تحزبوا» аьлла вайга, декъа а лой, тобанаш хиле хила аьлла вайга. ШайтӀано бохург деш карадо вайна тахана бусалба нехан хьовле вай хьаьвсича, и Дала бохург деш ца карадо вайна, бекъабелла хилча бусалба нах. Бусалба АллахӀ Дела ву кхойкхуш, «تتحجبوا» бохуш, зударша хьиджаб лелае, шайн дегӀ дӀакъовла бохуш. ШайтӀа ду «تتبرجوا» бохуш, шайн дегӀ гойтуш лела бохуш. ТӀаккха шайтӀано бохург деш карадо вайна. АллахӀ Дела ву вай кхойкхуш, риба ма леладе, и риба леладар Делаца тӀом кхайкхабар ду шуна бохуш. Делахь а и риба леладе, и шуна ял хир ю шуна цунах, шуна са ер ю шуна цунах бохуш, шайтӀа ду вай кхойкхуш, и шайтӀо бохург деш карадо вайна. Тахана и дагардича дуккха а ду-кх уьш. ТӀаккха вай хьал дуй те вай тодан дезаш дерг? Вай тахана вовше жӀаьлеш санна леташ ду тахана дукха долчу хьолехь, дукха йолу меттигашкахь бусалба нах. Делахь АллахӀ Дала цхьа вежарий хила дӀахӀитта ма аьлла вайга. Цундела цхьа вежарий хила, цхьа бусалба нах хила, и Дела цхьаъ ву яхий, цул тӀаьхьа и ламаз коьрта дуй яхий, иза ламаз тӀехь вай нислахь, И хи дан ма-деззара да а деш, тӀаккха АллахӀ Дала вай ма-аллара: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر», баккъала а ица ламазо хьо вочумах, Дела реза воцчумах ларво бохуш хилча, и Дела цхьаъ вар тӀехь вай нисделлачул тӀаьхьа, и ламаз тӀехь нисдала дезаш ду вай. ТӀаккха АллахӀ Делаца йолу юкъаметтиг нисло вай, вайна юкъахь йолуш йолу меттиг нисло вай. Цхьа вежарий дуй хуур ду вайна тӀаккха, вай цхьа бусалба дуй хуур ду вайна тӀаккха. Вай нагахь санна вай цхьа вежарий дуй хиъ, цхьа бусалба дуй хиъ, вай цхьа барт хилахь, тӀаккха хир ву Дела реза, тӀаккха ду вай хийцалуш. Амма вай хийцадала деза аьлча, вай прическа йина хийцадала деза бохург дац, я тӀера хӀума а хийцина хийцадала деза бохург дац иза, вай даг чуьра дуьйна АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтигий, нахаца йолуш йолу юкъаметтигий нисъян еза бохург ду иза. АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла вай. والحمد لله رب العالمين.